Ӕрӕджы Ирон театры райдыдта кусын ног скъола-студи. Къуыри дзы цалдӕр хатты раззагдӕр актертӕ кӕнынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ аив дзырдӕй, вокалӕй, хореографийӕ ӕмӕ сценикон архайдӕй. Курдиатджындӕр фӕсивӕдӕн та фадат уыдзӕн фидӕны театры спектакльты архайынӕн. Ацы фӕсивӕд актеры дӕсныйады нырма фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнынц, цӕмӕй фӕстӕдӕр арӕхстджынӕй сӕ курдиат раргом кӕной сценӕйыл. Педагогтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд бынтон рӕвдз нӕма сты, уӕддӕр сӕм ис тырнындзинад. Ныртӕккӕ фӕсивӕд сӕхи фӕлварынц хореографийы. Ӕз ахуыр кӕнын нӕ сабиты кафын. Именно дӕр уклон кӕнӕм ирон кӕфтытыл, цӕмӕй зоной сӕхи ӕгъдау, нӕхи ӕгъдау. Миййаг, ирон театры куы бахъӕуа курдиат, уӕд цӕмӕй зоной ирон кафын дӕр, ирон ӕгъдау. Ам дӕр куыд спорты фыццаг хъӕуы уӕнгтӕ айвазын ӕмӕ ӕрмӕст уый фӕстӕ та кӕфтытӕ ахуыр кӕнын. Адӕмон хореографийӕ дарддӕр ма ам сабитӕн амонынц классикон ӕмӕ нырыккон кӕфтытӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ам ахуыр кӕнын. Мах кӕрӕдзи ӕмбарӕм ӕмӕ уарзӕм. Мӕн фӕндыдаид суӕвын ирон, ирон театры артисткӕ. Фыццаджыдӕр та ам у мадӕлон ӕвзаг зонын. Сабитӕн амонынц ирон сценикон дзырд, зонгӕ сӕ кӕнынц ног ныхӕстимӕ, афтӕмӕй сӕхи фӕлварынц кӕрӕдзиимӕ дзургӕйӕ. Ныридӕгӕн сын ӕнцонӕй уайынц тагъддзуринӕгтӕ дӕр. Мне очень нравится занятия по Остинскому. Я любитель Коста Хитогурова. Я люблю его читать стихи. Когда я вырасту, я хочу выступить на сцене Остинского театра. Мадӕлон ӕвзагӕй хуыздӕр ницы ис, нӕ? Ӕмӕ сывӕллон йӕ мадӕлон ӕвзаг куы нӕ зона, уый тынг ӕвзӕр у. Ӕмӕ мӕнӕ театр бацархайдта йӕ разамонӕг Уалыты Гиви ӕмӕ скодтам театралон студи. Бирӕ нӕма кусӕм, мӕйырдӕг, фӕлӕ нӕм ӕрбацыди тынг бирӕ сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ мах ам цыфӕнды куыст куы кӕнӕм, ӕмӕ мӕхи куы марон, уӕддӕр хӕдзары мидӕг куы нӕ дзурой сӕ мадӕлтимӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн мӕ уый тынг ӕвзӕр у. Мах дӕр архайдзыстӕм, нӕ бон цас уа, уый, ӕмӕ сын бацамондзыстӕм театры сусӕгдзинӕдтӕ, аивады сусӕгдзинӕдтӕ, аив рӕсугъд дзырды сусӕгдзинӕдтӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ам вӕййы сценикон архайды ахуыртӕ дӕр. Сабитӕн амонынц вокалы бындурон зонындзинӕдтӕ, актеры дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Ӕрыгон курдиӕттӕн бацӕттӕ кодтой уӕрӕх программӕ. Ахуыртӕ сты лӕвар. Ӕппӕтӕй арӕхстджындӕр сабитӕн та фадат уыдзӕн ирон театры спектакльты архайынмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галабаты Аннӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.